Da man kakabsat nga mangi adal iti kay papanan iti linaon iti Biblia. Tada iti kabsat idi una na nga aldaw iti pakasaritaan iti panagdayaw iti Dios. Iti inda idakdaton iti subulos anakem. Ngem dayjay kakabsat nga inda idakdaton mang partida iti animal nga kungkunada iti pagrasao idi nga dumanon sa dilangit. Ngem di kita kakabsat kas pamati laeng iti lalakay iti nainlubungan a pakasaritaan a panagdayaw da. Ngam kinapudno na kabsat kas kay papanan iti sorsorat isu daytoy iti intayo idaton iti sibulos anakem tayo ngagturong iti Dios iti linaon iti lokot iti pagbasaan. Di kita kakabsat ti kas umisu nga dumanon iti Dios. Takas iti mabasa iti umuna nga Kronikas 29 iti 17. Amok met Diyos ko as utem iti puso. Tada iti kapsat kas ibagbagana iti pang nangsuot iti puso itunggal tao. Nigitoy akas balikas nga ibagbagana. Ket may ayo ka iti kinalinteg iti puso. Idaton ko iti sibulos anakem ko amin dagitoy abanbanag. Ket ita sirag sakak nakakita kadigiti umili nga addada asisango ditoy agi daton da iti sibulos anakem kenka. Siri kabsat digiti napudno idi nga nagpamati nga inda idapdaton iti naimbag apan nagpuspuso da iti Dios. So digiti kabsat digiti adda apakasaritaan iti linaon iti Biblia. Kas kini Moises idi kadagiti dadduma nga nakapudno a nagdayaw ti Dios. Digijay panagpuspuso da ng sayaat masayaat a panagaramid da masayaat a panagrasao da so digita iti indaton iti Dios gapu iti ayat da kenkuana. Saan ngan animalunan niya itaman nga idaton. Di kita nainlubungan laeng ni kita kapsat kas kay papanan na. Ngam kinapudno na kapsat dayjay agturong iti Dios gapu iti panunot tayo ni kita kapsat iti napapateg adumanon kenkuana. Iti una Kronikas 29 iti 11. Kukuam o Yoba iti kinadakkel ken iti pannakabalin ken iti gloria ken iti balaygi ken iti kinadayag iti amin nga adda kadigiti langlangit ken iti daga kukuam iti pagarian o Dios ket maitanok ka akas ulo iti rabaw iti suamin. So di kita kapsat digitoy akas ibagbagana gloria ken nainlangitan
digito iti na ibagbaga iti surat ngagturong iti Dios. Isu digiti kakabsat ikas napateg ta kinunana iti Proverbio 15:24 iti masirib ti dalan ken ti biag agpangato. Jigdegayam sirib tayo isu iti agpangato. Isu dayjay kararuwa no matay ti tao isu tagpangato ket mapanawan na iti tanam na iti baba. Anya ti tanam na ti baba isu balang iti bagi akas lasag isu ti mabati iti daga. Digita kas ibagbagana isu nga awaten tayo kapsat analaing nanya ti kay papanan digiti sursurat. Digito'y kapsat itinapudno ngadda ngasukimaten tayo ti linaon iti Biblia. Taligito'y isu ti napapateg aga kauneg kas kakaba ken iti kangato na nikita kapsat iti bagbagana iti napudno nga panagaramid iti panagdayaw iti Dios. Isu nga di kita kapsat iti tayo alaen iti napapateg ngagturong iti Dios. Ket agyaman na kakapsat ko digito'y nga may balbalet nga innak isalsalaysay iti kayo panan tilinaon iti Biblia. Ket agyaman na iti Dios Ama manakabalin isu amin. Amen.